Nano er forskeyti sem er að setja fyrir framan hvaða mælieiningu sem er, táknað með litlu enni. Og það eru 1 miljardur nanometra í sem eru jafnt og 1 metri. Það er sérst miljón nanometrar í einum millimetra. Og þetta er táknað á staðalformi 1,0 sinnum 10 í mínus 9. Hér eru við sem sagt, það eru 1000 millimetrar í metra, það eru miljón mikrometrar og 1000 mikrometrar, miljón mikrometrar í metra og 1000 mikrometrar í millimetra. Svo eru 1000 nanometrar í mikrometra.